Wahala, my people, pregnancy no be anybody mate o. You guys should listen to Sonia Official. This is another chapter of her pregnancy journey. Omo, wetin pregnant women dey pass through, no be small thing. You guys should hear her story and hear how her pregnancy always deal with her and what she's going through currently. So you guys should hear her story, like, watch and watch this video to the end, guys. And after watching, please don't forget to thumbs up and subscribe. Let's go. Make una, good morning, first of all. Dem no dey tell person o, dem no dey tell person when e set, dem no dey tell person. When e set, dem no dey advise person. Pregnancy is not your mate. Pregnancy is not anybody's mate. Pregnancy is not Sonia's mate. Pregnancy don deal with me. Na the story wey I carry come today. My sister, dem no dey advise person. You see all those time, una go advise me, "Sonia, don't go to work. You need maternity rest. You need this one. You need that one." I go dey say, "It's a lie. My mother carry belle go farm. My mother do this one." My sisters, my brothers, mothers in the house, dem no dey tell person. Now, you don't even need to tell me. You don't need to, common house content. I can't even do again. Laziness. My body. Oh, Jesus. No be by I say I strong o. Belle go, like, e go humble you. E go humble you, like, e go humble you, bring you down. Okay. Wetin even carry me come? I get gist. So, the way my body dey do me, I no dey like to talk to person again. I no wan, like, I don't like going out. I don't like going out. I don't even like someone, like, don't even call me to check on me. I don't like it. Don't come to visit me. I just want to be on my own. Na so e dey do me. Like, I don't know. Me wey be say I dey like, you know, comot before. Let me see if this mic is on. Dey like comot before, you know. I dey like make people come, even though I don't like going to people's house, but I like you coming to visit me. But now I don't even want visit from anybody. Another one, the one wey dey finish my money. I no dey chop food for house, no matter how that food dey tempting reach. Na order. In fact, any restaurant wey I never order from now, you know say una no dey sell better food online. If I see anything wey dey attracted for online, anywhere wey e dey, so far say e dey for Port Harcourt, I go order am. Even if say the boat wey go waybill am come charge me 10,000, I no care. I go order am, the waybill am come, make I chop. Sometimes only one food wey I go order like this, I go spend like 40,000, 30 something thousand with both this thing, like the rider. Sometimes riders cannot come to my place, you understand? So I would rather use Bolt. So this baby want to finish my money for just one per order. And I order food every day. Sometimes I order, like, the one I will eat morning and night. I'll end up spending like 60, 50,000 naira for just myself every day. That one is not even just the food though. Fruit, that one we are not talking about fruit. We are not talking about other things. For just myself. Na so the belle dey do, like, you know, some people dey ask me, "Sonia, but you don carry belle before?" Yes, I don carry belle before. But my sisters, my brothers, how many years ago now? Belle wey I carry, that was 12 years ago, because my daughter will be 11 by November. I dey very young, very small then. So most of all those things don comot for my head, and I know the baby no stress me like this. Like, you know, where the money dey, kwan wey you go go dey order food? If you no chop garri, the one wey dey. You, hunger go hold you. Where is the money then? You understand? So most of these things, I didn't even experience it. Like, you know, every pregnancy dey come with their own. So I forgot so many. You know, when you dey for how many years? 12 years before you get another, you know, so many of the experience don comot for your head. My sister, I say dem no dey advise person o. Una no need to tell me again. Even some advert wey I hold now, I just dey pray make God just give me strength. Make I just fit finish am for them. Because my brand don old. You understand? That's one thing about me. I don't like owing someone. So I just need the strength. Make I just, once I just complete the advert dem wey I hold, I no go collect again, no. I go just rest. I no go even, I no go dey post video again. Anyone wey una see till I born, una collect. Una go manage me like this first, abeg. If you watch, I've not posted anything since. It's not because I don't have, like, what to do, but no strength. I don see that thing wey una dey tell me make I go rest. Eh, dem no dey tell person now. I don dey, I dey tell me to go do anything myself. Strength, I go dey vex.